Presiden mana maksudnya? Iya. Dua bulan pertama. Mengundang. Lagi mengundang situasi dan kondisi. Dia kan bulan pertama apa tuh? Oh iya, dia mendapat ya. Alai mai tu. Alai mai. Kita pakai satu. Tarik, tarik. Berapa? Ini sampai ini tuh, ini pertama. Ya, terbaik baru ini, nak. Sampai malotong itu bisa kalau bisa. Nah, baru tuh anu, nah, kami tahu nih. Kamu katutu'na ya te baba. Biasa. Apa? Ko berusaha sendiri itu bisa. Iya. Turun deh. Iya, iya, iya. Putar, putar lagi. Sedangkan tende te. Sedangkan papas. Oh. Telepon santai.